Shvngbe kaq svng pàmvrà shóngshø̀ng we pèmè nv̀mchv̀ng maq dèni tashìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 6 tut 22 ciq kèní 29 ciq høq tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Yesu nø gø̀nshaq zidòng í we dv́ng mèpvng ni taq tìnónggù pàø kø̀má mì vsvng luksuk mvdòí nø weyv́ngø gòngshí tiqgø̀m wa mø̀í nìnø dvgá gòngshí màvlá mì we nvng gòngshí wegø̀m taq Yesu nø mvzv́ngshì ang koqcv́nrì wa zv́ngshìaq mì we svng dø̄m bøa. Wekvt Tiberi kèní dì ráì we gòngshí tiqgø̀m nø vkàngpèí gvray kaq oqà wa dá ngí angmaq zidòng v́maq mì svng shvnvng yv́ngø koqshì ráì. Vsvng luksukrìí nø Yesu gø ang koqcv́nrì gø weyv́ngø màvl we svng dø̄m bøa kvt angmaq gø gòngshí werì taq zv́ngshì nø Kapernaum pà svng Yesu lá vtna. Tìnónggù pàø angmaqí ang svng lá lún bǿà nìnø, Rabaiá, nà nø yayv́ng svng kadvgvp ètuqaq mì wa rø nòe. Yesuí angmaq svng tá nò nø ngàí ang jǿngdøng dø v̄la nìni, namaqí ngà svng èláshà lòng nø shálv́m mvshv́r pvrá èyv̀ngvpshà rvt mø̀í, zidòngí nàgàvpshà rvt mv̀ng íe. Gvyaq mv̄nshì we v́mlv́m dvpvt wa mèdvzaqshìnøngni, vsvng angcè pèí namaq svng zí daqì we dvciq lvpat gø̀nshaq høq zá nò we v́mlv́m svng bv̀ng lá dèzaqshìnøng. Kadø íe wani vpè gvrayí ni ang taq angò dvzik dvcaqshaq íe a lòe. Wervt angmaqí ang svng nøngmaqí gvray bv̀nlì wá lúnlv́m dvpvt kapà wá ràe ma a lòe. Yesuí angmaq svng gvray bv̀nlì nø angí dvzv́r daqà pè svng namaqí kv́mlv́m lòng yalòng íe a lòe. Mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m mvdv̀m taq gvray mòngsvròng laq tuq daq.